Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja onora uggwá bái Ukimong, aijja 6 tarik, 4 mac, 2025. Ar Mog bagi dua ar sodor miyar modde lorai óiye de Arkanor bútore aijja beca beci inor babote hoiyum. Ar yar babote UNHCR tún ki hoiye de, ar inor babote onorare zeddur fari eddur onorare hoiyum. Ar yar babote zin niki Bangladecor hókumor torfottún zin niki Rohingyare repatriation gorí faribálla buliyóre Thailand ar Malaysia ar Bormar Min Aung Hlaing loiyóre ar zibá niki Indiyar montri loiyóre boitók boiyóre Rohingyar babote mosolare hál goríbálla buliyóre mocuwara goijjé de inor babote hoiyum buli aca gorir. Ar soddo Mog bagi dormiyanor modde beca beci Rohingya koumor uore zulum ottasar goijjé de, ar ítarare farattú cót cót manúic ókkol farattú nelai di félaiye. Ar ehón manúic ókkol zin niki jan basaibálla Bangladecor modde wafes aibálla saádde asé, ítarar janor uore honó risk nái, yíanolla buliyóre tará beca beci dhor hálotor modde asé. Íngilla maidde kessúttu maidder mac íngilla busi de hári maincóttu Bangladecor modde aite íngilla maidder mac báñgedde yíano zana giyé. Ar íngilla ehón Mog bagiye beca beci Rohingyare farattú beggúlla farattún beca uçí zaite goi hoiyé manúic ókkolore. Ehón beca beci Arkanor hálot beca beci hóraf ói giyé goi. Ar sodor miyanor modde Mondu udda uttore doine ar íngilla busi ore kule beca beci íngilla lorai goredde, íngilla din bodin din lorai goredde dehá zar. Kintu ARSA torfottún íngilla beca beci ekkán kúcir hóbor, ARSA torfottún Mog bagi ókkolor kessú suro saman ókkol kobza gorí faijjé. Ar yar babote beca beci manúic Mog ókkolore yó jahanamor modde foóñsai diyé de íntun uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar ziyán niki Buzidong hárir modde ziyán niki Nasarfara asé, Nasarfarar modde uggwá Hamida maiyafua íbar boc óiye de 28 bosór, íbare Mog bagiye dóri loi giyé goi, dóri loi zonor fore yó íbar honó hóbor no fadde yíanolla buli íbar zamaiye talac gorát asé buli hoiyóre ítarar femilir uggwá membore añárar hañsé riport goijjé. Aró íngilla beca beci Buzidong hárir modde zin manúic ókkol asé de asé, ínore íngilla nizor góttun foilla golai dille manúic ínore aró matta wafes Buzidongottún tounottún neli zaibálla buliyóre Mog bagir torfottún odhar diyé de yíano zana giyé. Aró íngilla zin niki Mondure saide Ferampuror modde zibá Moloi Mosud Mog bagir uggwá dalar zibá asé, íbaye Rohingya koumottún íngilla jan basaibálla Bangladecot aiyóre foran basaibálla aiyédde thaimor modde manúic ókkolottún Mog bagir bol deháiyóre thiañ foicá ókkol uddár edde íngilla dhahaiti ókkol goré de yíanolla buliyóre farattún kessú maincé ítarar ferecani hálotore dehá giyé. Aró íngilla ítara ehón zibá niki íngilla Moloi Mosud asé, íbare íngilla kessú maincé íngilla dóriyóre loi giyé goi, kintu Mog bagiye loi giyé né hone loi giyé aijjó farattún kessú maincé hoi no fare buli hoiyóre yó íngilla hoódde íntun dehá giyé. Aró íngilla íba uggwá Mog bagir dalal de yíanolla buliyóre kessú Mog bagir ódode kessú manúic ókkole íbar góror modde aiyóre aijja Mog bagir átor modde dóra háiye buli hoiyóre uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró íngilla beca beci íngilla kessú Bormar hókumot Min Aung Hlainge íngilla beca beci Arkanor bútore wafes cánti no deké de yíanolla buliyóre 2026or modde zibá niki repatriation goríbar Rohingyare toitta asé, íbare honókkan ítara zodi Arkanor bútore cánti zodi no dói tákile yó ítara Rohingyare wafes eçe di faribó de yían acá no dekér buli hoiyóre boitókor modde aijja uggwá boitók boiccé de eçe yíano kiliyar goijjé. Aró íngilla military torfottún Bormar modde hókumot gorí no farer dói tákile yó kintu ítarare Rohingyare hon hárator modde gosái dibó de yían aijjó honó UN eddo bafi no farer buli hoiyóre yó uggwá UN or nomaindar zimmadare hoódde yó dehá giyé. Aró íngilla beca beci zin niki ARSA ye beca beci íngilla ar Mog bagi, ar íngilla Mog bagire jahannamor modde foóñsai de yíano zana giyé. Ar íngilla gáñthi ókkol ARSA torfottún kobza gorédde yíano zana zar. Beca beci Rohingyar mujahid ókkole hátiyar loi loi beradde, báiyain fottí uggwá báiyattún kúci laga foribó. Fue íngilla maimbo ókkol, dhoóñr dhoóñr hát bum ókkol beca beci kobza gorí faijjé de yíanolla buliyóre beca beci añárattún kúci ór na, kintu dua kúci ówa no foribó, kintu nizor koumor báiyaindóllai nize dua gorá foribó. Eddur azar óile musolman, kintu kintu ek báire ek bái ethéko no goijjó, nizor koumor báiyainde ham gorédde yíanor modé beggúnottú miliyóre héngila fottí zoggúa báiyottún sáñt donnán beca bicí biyotor añára yián dekír, kintu kissú siyasi gorédde báiyainde kintu koumor hélaf goríyoré Ruáingar baabute héngila Ruáingar kesoré, Ruáingar bisaroré duré lon thaimor modé loizar goiddé yíanolla buliyóre báiyainde ki buzí goré náki nobuzí goré yíano kissú siyasi gorédde báiyainde konfiyusor modé fori giyé dé yíano zana giyé. Aró uggúa héngila ziín niki héngila Busidongor modé Yonco Nemrettú dó ar héngila Sindong Ulafe ziín niki fara ókkolor modé kissú manúic asé dé asé, itarar hálotor uore itara beca bicí dhoóra hálotor modé asé, kintu kissú fuain ókkol militeri hamot goillé dé héngila ziín niki fuain ókkol asé musolman, ehón itara kissú fuain sur goríyoré nizor femilire dóijje goi, dóriyoré zetará dóille itarare héngila kissú farar raik ókkole tabbe ókkole lagai diyoré Mog bagir átor modé dóra de diyanolla buli itara januwari ris nai diyanolla buliyóre beca bicí sinta fikir gorédde yíano dahá giyé. Aró héngila beca bicí ehón ziín niki Ruáinga ókkol eçé Bangladecór modé aibólla sar, onora ze zeddúr fare eddúr musáda goró, modot goró, jane male héngila modot goríba buli Arkanor bútore hálot beca bicí nazuk de yíanolla buli tarar torfottún beca bicí konfiyus óiye dé yíano zana giyé. Aró héngila ziín niki Mog bagi ókkole gáñthi ókkol kobza goijjé, cóor ókkol kobza goijjé dé asé, íinor modé ítara boça ókkol ar ítara dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol notun gorí abbar banédde yíano hóbor faa giyé. Aró héngila ziyán niki Mondu Haindafara asé, Haindafarar modé ARSA dó Mog bagir dormiyanor modé larái óiye, aziya ehón soler, beca bicí fúçer, beca bicí marer. Éçe bútore ehón Mog bagi sairzonoré ítara dóri félaiyé, mari, ar duizon mari félaiyé. Kintu uggúa báiyor añárar namman buáisan nofúnair, kintu ítarallái sefthi nái. Ehón ítara buáisin fúnaibor koumoré fúnanna bicí biyotor noó, kintu añára zeddúr fari eddúr onoráre ciyar gorí di dé, onorá añárálla ekká dua goríba buli acá gorí. Bangladecór hókumotor torfottún beca bicí Ruáingaré ripatriyecon gorí faribólla buliyóre Bormar hókumot, Min Aung Hlaingor, Thailenor Praim Ministaror ar héngila zibá niki Indiyar, zibá niki Raciya, Caina Praim Ministar dormiyanor modé zibá Dhaktor Yunus asé, íbar torfottún fottí decór modé zai zai vizit gorí gorí Ruáingar baabute hotábattára tulí dóredde yíanolla buli Dhaktor Yunus sáfore guñça fura 50 lak maincé dua gorédde, íbattú koumor Ruáinga mozolumor dua asé dé yíano zana giyé. Aró héngila beca bicí báiye 1,80,000 foijjonto 2026or bútore Ruáingaré Bormar modé wafes dibálla buliyóre ítarar torfottún beca bicí kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar zodi ítara éçe bútore Ruáinga ziínoré dibou, íinoré ítara naingot terenta buli cók goríbou dé éçe bútore ítara hók faa foribó, ítara rait, ítara górbari faa foribó hoiyóre zasé Dhaktor Yunuse Min Aung Hlaingor hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Aró héngila R2P deni siyar fúañti táibo dé yíano ítara kiliyar goijjé dé íntun zana giyé. Aró héngila beca bicí kissú Ruáinga ókkoloré ítarar Arkanor bútore beca bicí gór duar ókkol baní dibálla buliyóre zar zar bíça tare tare dibálla buli tara militeri torfottún zi manúic ókkol ítara risib goríbou, ítararé zar zaga tare tare dibálla buliyóre ítara cítattún goijjé buli hoiyóre uggúa dhoóñr midiyar modé intarviu diyé dé Min Aung Hlainge íbar torfottún zana giyé. Aró héngila kiyólla buli hoilé ehón zibá niki Cinar embasi Bangladecór modé asé dé asé, íbar torfottún political raitor zimmadar ókkol loi, human raitor zimmadar ókkol loiyóre mocara goríyoré Ruáingaré modot goríbálla buliyóre dó, ar Ruáinga Arkanor bútore za foijjonto modot goríbálla wafes ítarar hána fina loi, ítarar sefthi sikiuriti loiyóre ítararé wafes Arkanor modé donnán beca bicí biyotor buli hoiyóre yó hoódde íntun zana giyé. Ar héngila beca bicí héngila ziín niki Mandalay modé aijja beca bicí héngila tuán ókkol beca bicí búsal zonor zoriya beca bicí lusman óiye dé yíano dahá giyé. Aró héngila beca bicí ziín niki héngila Malaysiar hókumotor torfottú dó ar